Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul wigad i ɣ-iḥemmlen. Donc, nebɣa kan azul fell-awen, azul a Ɣilas. Azul akk d aḥmayan fell-awen. Donc, ur nezmir ara ad nessusem ɣef wayen, ɣef lejdud-nneɣ. Nesɛa yiwen jedd-nneɣ, qqaren-as Mulud Mɛemmri, neɣ Mulud At Mɛemmer, i iketben aṭas n tektabin, i iqedcen aṭas, aṭas ɣef teqbaylit. Donc, Mulud Mɛemmri d aqbayli, neɣ Mulud At Mɛemmer, akken i s-qqaren s teqbaylit. D yiwen ilulen le 28 décembre 1917, deg At Yanni, di tmurt taqbaylit. Donc, yemmut le 26 février, ass am ass-agi, en 1989, soi-disant accident de voiture deg ubrid-nni n Ɛin Defla. Netta, ala Rebbi i yeẓran belli ma d nɣi t-nɣan neɣ d lmut, l'accident de voiture-agi, parce que adabu n Lezzayer-agi, kra n win yellan d aqbayli, kra n win ixeddmen ɣef teqbaylit, nɣan-t. Akk, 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 kra n win i iheddren ɣef teqbaylit, nɣan-t. Akken nɣan wigi, ara ɣ-nɣan akk ula d nekkni. Xas kkes aɣbel, u s ufus ikabičuten, s ufus n tkabičutin i yettefraqen tiktabin n taɛrabt di tmurt taqbaylit, s ufus ikabičuten i yettefraqen tiktabin n taɛrabt di tmurt taqbaylit. D wigi i d ugur ameqqran-nneɣ ass-agi. Donc, Mulud Mɛemmri, teẓram akk, kan awen-d-iniɣ la colline oubliée, ahat ulac deg-wen Iqbayliyen iḥurriyen ur neɣri ara taktabt-agi, neɣ ur nnuda ara fell-as, neɣ ur nefki ara tameẓẓuɣt ad issemḥes d acu d-tenna tektabt-agi. Mulud Mɛemmri d yiwen i iqedcen aṭas, aṭas ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt, beaucoup plus. Donc, d-iniɣ, yessuref di talwit, iɣsan-is di ṛṛeḥma, d ayagi nezmer ad d-nini fell-as. Ad nuɣal ar yiwen uqcic i yellan iqedc mliḥ, mliḥ, iqedc mliḥ, mliḥ di le mouvement avril 80. D yiwen yettun akk Iqbayliyen. Wagi d yiwen n Bgayet, qqaren-as Gérard Lamalie. Donc, Gérard Lamalie-agi d yiwen le pilier ameqqran i ilaq ad yeqqim di la conscience n Iqbayliyen. D yiwen, Gérard Lamalie, d yiwen i yellan di 80 neɣ di mai 81, iqedc aṭas, aṭas, justement, ɣef teqbaylit. Gérard Lamalie-agi ilul en 1958, 58 di Rouen. Ilul dagi di Fransa. Umbeɛd, asmi yexdem les études secondaires di Bgayet, iruḥ à l'université de Tizi Ouzou pour poursuivre ses études de sciences exactes. Donc, sciences exactes, lweqt-nni tella di Lwad Ɛisi. Donc, il a fait partie de la première promotion que l'université a accueilli. C'est-à-dire, asmi yefteḥ Lwad Ɛisi, c'était la première promotion-nsen. I lweqt-nni, ma teẓram belli ddewla tesɛa ce qu'on appelle des unions universitaires, des unions de jeunes, UNJA, kulli snulfuy-d les étudiants algériens, snulfuy-d akka, bac ad tkeččem ar daxel l'université. C'était parmi les premiers, justement, i yugin, ccɣel d netta i d-yesnulfan ce qu'on appelle les comités. Daxel l'université, neɣ les comités, ama di lycée, wat après, ttxeddmen akk les comités, ttdisidin nutni, mačči d ddewla, mačči s l'agrément n ddewla ara yili, ad yili l'union des étudiants. Tili kan akka meḥsub gar-asen, d nutni. Donc, il fait partie de la première promotion accueillie à l'université de Tizi Ouzou, et qui a eu la lourde tâche de la libérer du contrôle total des autorités algériennes. Donc, winnat, Gérard Lamalie-agi, aqcic-agi wen-d-nniɣ n Bgayet, iwet par tous les moyens amek ara yekkes le contrôle de la ddula algérienne di Ḥesnawa, di l'université n Lwad Ɛisi. Il a refusé complètement. La la carte d'étudiant-nsen, la la carte l'UNJA, la la carte l'UGTA, la la carte, rien du tout. Parce que zik akka xeddmen. L'UGTA, l'UNJA, amek i sen-qqaren akk inahen-nsen, i ttesnulfuyen akkenni, bac ad kecmen, alamma twalaḍ kan yiwen le FLN ixdem akka conférence daxel l'université. Donc, il a libéré le contrôle total des autorités algériennes. Il a accompli son devoir puisqu'il fut un des éléments de ce groupe d'étudiants qui ont réussi d'abord à chasser l'UNJA, Union nationale des jeunes algériens, de l'université de Tizi Ouzou, et se doter de comités autonomes avant de rentrer en conflit ouvert avec le pouvoir d'Alger. Mbeɛd sina, llan les conflits. Annect-a akk i d-yewwin aṭerḍeq-nni n avril 80. Ayɣer i d-udreɣ Mulud Mɛemmri? Ass-agi daɣen tagi s-nerr tajmilt, parce que ula d netta d ssebba tameqqrant n avril 80. Ula d netta d ssebba tameqqrant. Donc, le conflit a fini par faire descendre dans les rues de la Kabylie des centaines de milliers de personnes pour défier le pouvoir colonial algérien et crier le ras-le-bol, ma tecfam, d'un système qui nie la Kabylie. Gérard Lamalie a fait partie de ceux-là qui ont fait le printemps berbère avril 80. Ẓriɣ aṭas ur t-nessin ara, ahat aṭas ur t-id-nettader ara. Gérard Lamalie, ma isell-iyi-d, il a également contribué efficacement à l'organisation du printemps 81, ma tecfam, dans la vallée de la Soummam. Ces événements, qui sont presque oubliés, ont été déterminants dans la formation du mouvement culturel berbère, le MCB, comme dans la construction de la conscience kabyle. Donc, Gérard Lamalie-agi, ur ilaq ara ad t-nettu. Donc, le 19/5/81 fut la confirmation du mouvement du Front qui s'est ébranlé à Tizi Ouzou, ou plutôt une très grande marche pacifique fut organisée par des lycéens et quelques professeurs malgré le harcèlement des forces de répression. Les lycéens arrêtés lweqt-nni, di Bgayet kan, sɛan aɛeggun meqqran, 15 ans di leɛmer-is, ḥekmen-as 2 ans de prison. Bellac Buxalfa, Bellac Muḥend Crif, Ṭaybi Ṣaleḥ, Yannat Naṣer, Musawi, et c'est des élèves très brillants qui devraient passer le bac. Tettwalim lbaṭel. Wagi akk la ttafeḍ ttmeḥsisen, ḥudd aḥunnu fell-asen, ur ken-nettu ara. Donc ad d-ɛiwdeɣ ismawen-nsen, aɛeggun meqqran, 15 n sna di leɛmer-is. Ḥekmen-as ɛamayen n lḥebs. Bellac Buxalfa, Bellac Muḥend Crif, Ṭaybi Ṣaleḥ, Yannat Naṣer, Musawi. Donc, wigi akk, c'est des élèves qui étaient brillants encore. Wigi d les lycéens kan. Umbeɛd, beaucoup de lycéens arrêtés, mis en prison. Reconnaissance de l'identité amazigh, mouvement culturel berbère, organisation de masse, les détenus, lweqt-nni, ma tecfam, Arezqi Ɛebbuṭ, Saɛid Saɛdi. Donc, Arezqi Ɛebbuṭ, qui était né en 52, Saɛid Saɛdi, Meqqran Cemmim, Mulud Lunawsi, Ali Brahimi, Saɛid Xellil, Ǧamal Zennati, Arezqi Ayt Lɛerbi, Urabaḥ Ali Ccix, Ɛaziz Ṭari, Ṭari Lɛaziz ad tsellmeɣ fell-as, Idris Lamari, Idir Ḥmed Zayed, Racid Ḥalet, Muḥend Stiyat, Racid Ayt Wakli, Aḥmed Ɛeggun, Muḥend Waɛrab Urabaḥ, Nayt Ḥeddad, Ṣaleḥ Bukrif, Mɛemmer Berdus, Ɛacur Belɣezli, yemmut ad t-yerḥem Rebbi, Mḥemmed Racidi, Misṭafa Baca, Mulud Saɛdi, Kamal, Ferḥat, et cetera. Wigi akk d wigad-nni yettuḥebsen. Donc, annect-agi newwi-ten-id kan, cause tiyita-agi iḍran diɣen takit iḍelli, di l'université di Bgayet. Aṭas, aṭas meḥsub iwten, les étudiants diɣen. Aṭas n warrac-nneɣ iwten. Bɣiɣ niqal, lukan yella gma-tneɣ Ɛekkuc, niqal hedreɣ yid-s, ad t-id-saliɣ. Meɛna atan ulac dagi, ur ẓriɣ ma yettferriǧ-d, sina ad d-ixdem message. Ma yella dagi, ad t-id-nsali, ad ɣ-d-yini d acu yeḍran exactement. Ad waliɣ, neɣ ma yella wabɛaḍ les étudiants i iḥeḍren, i iḥeḍren akk i wayen yeḍran iḍelli di Bgayet. Voilà, ma yella win yellan iḍelli iḥḍer di Bgayet, ad ɣ-d-issiwel, neɣ ad ɣ-d-ixdem message. Ara ttwaliɣ ma yella Ɛekkuc-nni, ad t-id-nsali. Ma ulac-it, acu ara xedmeɣ? Nekkini hedreɣ yid-s normalement. Ma nɛas ma tebɣiḍ ad d-taliḍ ar ɣur-i. Yenna-yak yerbeḥ, pas de souci. Tura ma yella ibeddel ṛṛay, winna, c'est pas de ma faute. Nekkini, de toute façon, je l'ai contacté. Donc, Mass Ɛekkuc, ma dagi telliḍ, d acu? Donc, voilà. Nwali ma yella gma-tneɣ Ɛekkuc-agi, donc atan ulac-it. Donc, newweḍ-d kan ihi ar taggara, ar taggara le direct-agi. Nehḍer-d kan ciṭuḥ ɣef Mulud Mɛemmri. Nehḍer-d ciṭuḥ ɣef yiwen, ur ilaq ara ad t-nettu, Gérard Lamali, i iqedcen aṭas, aṭas, di les années 80. Bien sûr, ur ntettu ara wiyaḍ, lameɛna wagi, ur ilaq ara ad t-nettu, xaṭer d yiwen, ulac wi t-id-yettadren. Nekk aql-i uddreɣ-t-id. Voilà. Ur ntettu ara Racid Ayt Wakli, ur ntettu ara, yeɛni aṭas, aṭas i iqedcen i lweqt-nni. Aṭas i ikecmen lḥebs, aṭas i yettewten, aṭas i yeblisin, aṭas, aṭas, aṭas. Voilà. Donc, ad waliɣ tura ma yella gma-tneɣ Ɛekkuc, am ulac, c'est bon, nḥebs kan. La solution a gma, ur ẓriɣ ara. Wali, msefham akked imawlan-ik ay d-fken la solution. Ay yezmer ay d-xedmeɣ akkin. Voilà, vive la Kabylie, bien sûr, libre et indépendante. Ata, vive Wahna. Ulac-it waqila wergaz-agi. Ulac-it. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad nwali ma yella gma-tneɣ Ɛekkuc-agi ad d-yali, ad d-nɛiwed live, ad s-nessiwel, ma yella yella ad d-nɛiwed live, ad t-id-nessali. Tanemmirt.